Weh yuh deh? Yuh bingo? Yuh bingo? Yuh first. Mi season up and something. Yeah, man. Mi catch him later. Yeah, man, it's up out there, you know. The fish mouth a run. What you want? Active, yeah? Say Rasta, Rasta, you know. In Jesus' name, amen. God is good. All the time. God is good. We pray. God is good. Yes, man. I see D&G look who catch it, you know. Give God thanks, you know. Yeah, man. We ain't put none in there. Yuh put mi hand in car, look deh. Yuh see it? Yuh cyaan trouble it, yuh know. I go let him go. Yes, mi people, good morning again. Yeah, man, we are here one more time inna di bush. Yo, people, mi a tell yuh seh, dem bush life a nuh easy, yuh know, man. Yeah, man, it red, but we still a go on, yuh know, people. We nah give up. Yeah, man. Mind nuh clean. But guess what? God is good. All the time, all the time, God is good. Yeah, man. Mi and the great Shimron inna di bush. Yes, people, good morning, good morning. Hope we have a blessed day, you know? So what yuh a do this morning, you know? You know seh, mi a hope and pray seh first trap weh mi set, give mi something. Okay. Yeah, man. Alright, so, alright, we a tek di bush now, go on. We search, yuh know, yeah. Yes, people, we a go through di bush, so. What? Weh yuh deh? Yuh bingo? Yuh bingo? Di first one? Jesus Christ. Weh yuh seh? First trap weh mi set, people give mi one. Weh yuh seh? Yes, man. Shimron. Blessedness. Man, a mi favorite kind, you know, the black one. Yes, people, yuh see mi? Yeah, man, see mi? Yes. Alright. Alright, mek him go on. Yuh see mi, people? Yes, Shimron. Yeah, man. Weh yuh seh? First trap, mi people. First trap. So yuh better than mi then? No, no, no. Yeah. Still, but I'm getting there. Getting there. Alright. See mi. See mi, mi people. See mi. Him tangle bad. Let me give you the problem. Alright. See him deh. Real black a G. Here, people. See mi? See mi? Easy yuhself. Blackers. Yo, look how blackers, yo. Alright. A brand again? A brand? Oh, thank God we nuh catch no woman, man. How yuh feel about yuhself? Feel good. Yeah. Thank you for teaching me trade. Alright, sir. Yes, man. Alright, yuh can carry on now. Alright. Yeah, when D&G get old, yuh know, yuh a young boy, we carry on. Alright, sir. And treasure. Alright. Yes, mi people, yuh know wah a gwaan. Yeah, man. Di first trap weh Shimron put together back. Yeah, man. It bingo. Yeah, man, it bingo, man. Yeah, man. Stick it there. Right there. Don't worry unuh self. God is good all the time. I put in gas though, Bredda D. Yeah, man. Yuh see him? Yuh see him? Yeah, hold on. Yes, Bredda D. Yeah, man. That does it. Does it again. Yeah, man. Mi glad seh somebody else can do something too, yeah? Yes, man. Nuh lef all di work pon one man. Yeah, man. Mi please, right? Yuh a mi school. Welcome to mi class. Alright, Teacher D. Alright. Yes, Bredda D. Man, come here, seh no boss. Yes. Man. Go sideways. Alright. Nuh watch no. Nuh watch no face, man. Alright, people. We gonna catch him. Yeah, man. Nuh worry yuhself. Nuh worry. Get him out a clap. Easy. Easy. Easy, boy. Yeah. Yuh see him, people? Funny. Alright. Alright. Easy. Easy. Easy yuh seh. Easy yuh seh. Yuh a blue? Yuh a sea turtle or a wild dog? Which one a unu? Hitch up. Tie up. Yeah. See mi people. Bad man. Eh. Weh yuh seh, Shimon? What? Great catch though. Yes, man. Real blackers. He rough. Real blackers. Face a piece a bwoy. Like dem pit bull deh. Put down yuh phone and go and angle him. Can't angle him wid phone inna mi hand, people. Yeah, man. Mi woulda like unu see everything, but mi nuh want him bite mi. Yeah. Yeah, man, a tie him now, people. Yuh see wah a gwaan. Yes, peeps, so we do it here. Good journey here. Yeah, man. One, 2 mile we a walk wid him pon we shoulder now, yuh know. 2 mile. Catch you on the next adventure here, peeps. Yeah, man. Thanks for watching. Yeah, man. Remember to like, share, and subscribe. Yeah, man. And keep the channel going. So that you can get more adventure like this. See? Yeah, more carrying. All right. All right. Yes, people. Daddy Fowl, yuh see wah a gwaan? Yeah. That's me. This is me and Shimron inna di bush. Inna di bush, inna di bush, inna di bush. Yuh see, wild out. Man a bad bwoy, yuh know? Wild out. Pure man. God bless you, some man. Pure brand. Name brand. Name brand. A brand we a name brand. Yeah. Drink, you know? Yes, good morning again. Good morning, peeps. Yeah, man. Yes, yeah, man, another beautiful day on the hunting, you know? Yeah. And yuh see wah a gwaan, people. Yeah, man, I reach down so some a thing deh, yuh know, so we have a watch and look and see wah a gwaan, so and just stick around with us. Yeah, man. Yes, mi people. Yes, mi people. So, does it again. Yeah, man. One more time. Wah yuh seh? Does it again, bwoy. A cast a rope. This a time when I trap this. A casting rope. People, unu a go see. A grow on to him, yuh know. Yuh see mi it, yuh know, people. See bush a shake. Yeah, man. Him under di bush. See mi. See mi. A woman. Look like a woman, man. Look how him face cut. Him heavy too, yuh know. Yes, mi people, a lady one, yuh know. Yuh know seh mi nah destroy no lady. Yuh done know seh mi nah destroy no lady. Man, I mean, if him can eat, if him eat, him have to survive him back inna a while. Yuh understand? So, mi nuh know wah a do wid him as yet, so stick around. Yeah, man, a lady one. Easy yuhself. Come on. Mi people, she man set this a one over there. Yeah, man, but see we catch it. We catch it, people. See we catch it. Him catch piece a wood inna it. Yeah, man, I wonder we set it so dem step down pon it and it roll long night. So it catch it. Yeah, man, so him go set it back. Yuh see people fly again. Yuh catch something though? Yes, man. Alright, him go try back him luck again. Bwoy learn, yuh know, people. Him learn fast. He's a quick learner. Yeah, man. See, eh? Quick learner, people. And check the next one, yuh know. Yes, mi people. Yeah, man, yuh see. Mister Henry. And Mister Henry, yuh know, people. You again? In him wild out. You again. Everything. Yeah, man, a machine, man, a machine, yuh know. A machine him a use, dat him a use fi build, people. Look deh. Yeah, man, a Henry a do it, yuh know. Sugar left it. Mek him gwaan, mek him gwaan. Mek him gwaan. No, man, mek him gwaan. Mek him gwaan. A fi him dat. Yeah, man, a Mister Henry a do it, yuh know. A shit dull though, man. Haffi fight it. File, yuh know. Haffi fight it. Go fi file. Yeah, man. Yes, mi people. Mister Henry cut up some season already. And we have a Slappy Mama, see deh. Man from Senti. Yeah, man. Man from Senti. Yeah, man. We have a lady a Senti and a man a Senti. Yeah, man. Blessed man. While ago, yuh know. Senti. Yeah, man. Weh yuh seh down a Senti. And yuh put on Elizabeth pon it. Elizabeth Taylor. Right, man a deal wid di pork. Trenton, yuh know. While ago. Yuh see meat and, yuh see meat and. Oh, God. Alright, unu catch him later. Him a season up and something. Yeah, man, unu catch him later. Mi people, man a spread di fire, yuh know. Yeah, man, man mek a wide fire. A wide fire, yuh know. It come like a roast fire, so. No, man. Catch mi a catch it. It catch fire. Alright, people, see wah a gwaan. Alright. People, see deh. Boss put on oil already, gwaan hot. Can't touch it. Yeah, kick. Wah? But lean off a fire. But lean. Yeah, yeah. Too straight now. That pot too straight now, brother. So what kind of pork that one yah? Stew pork. That one a brown stew pork, brother. Brown stew while ago. Aye. While ago. Yeah. That's a brown curry, man. Yeah, we put more in it because it's a curry, a foreign curry. Yeah. Yeah, man, curry pork and brown stew pork. And what yuh a go have again? Jerk pork. And jerk pork too. Yeah, that is the curry pork. Fire red. Mister Henry a chef, yuh know, man, people. See him deh. Anything yuh want, put him in, a him that. Any driving thing, a him that. Yuh seh anything. Everything. Yeah, man, yeah. All purpose, man. A plane left him go in, yuh know. All purpose, man. Yes. All purpose, man, bro. Alright, see him a go and evening curry pork deh. Yeah, man. Yeah, man, Mister Henry go on inna di pot deh. See him up deh so a deal wid di pot. And see mi a go deal wid da calf yah. Yeah, man. Dem lick him mama and kill him mama and left him, yuh know. But guess what? A go and feed him, cause dem seh we have life, don't dash it away. So, him have life, so mi a go deal wid him, give him some feeding. Yeah. Now, yuh know, yuh see, just stick and stay and see mi a go feed him. Come. Come, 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 come. Come bless him. Come bless him. Come. Come bless him. Bless him, not run. Come bless him. Come. Come on. Come bless him. Come. Come fi back up, baby. Come. Watch out. Watch out now. Sasa watching. Yuh know enough. Watch out. Yuh see why mi hold him so. Come bless him. Easy. Yuh alright, bless him. Yuh watching now, Sasa, yuh know, yuh know. Watch out. See it yah, see it yah. Mi lick out di seed. Boy. Watch out now, watch out now. Want it. Yuh want one something deh pon it. One rubber like. Yuh see, yuh coulda get a butcher spot or Get one a titty. One weh suck on pon him nipple. Eh, watch it. Oh. Yeah, man, a blessing this, yuh know, man. Come. Easy blessing, easy, easy now, easy now. Drink yuh dragon, yeah. Yuh put dem inna di fridge, yeah. Put dem inna di fridge. Sir, sir, dem a run yuh down now, yeah? Drink yuh dragon. Alright, alright. Take yuh dragon. Drink off yuh dragon, yeah. Feel a fan round a back, yuh know. It sweet him, yuh know. Couple days from now, mi cyaan stand up over here. Him lick out mi seed. Right, come, come. Alright, see deh, done di dragon. Alright, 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 blessing. Alright, blessing. Alright, blessing, alright. Blessing, easy, easy. Easy, blessing. No, man, no more no deh now. Wait. Blessing, wah yuh a do? Alright, alright, blessing, blessing. Behave yuhself. Sir, sir. Tek out dat deh, cause mi nuh want him go lick it down. Eh, go tek out dat fi mi. And tap it. Alright, blessing, easy. Blessing inna di kitchen. Yeah, man. Yeah, yeah, man. Yeah, yeah, man. Sasa cook. Blessing. Alright, blessing. Yuh nuh want none? Yuh sure? Pepper in it. Oh, put pepper in there. Yuh can't go man lick di bread. Blessing. Pot dem haffi wash, blessing. Jesus Christ! Oi! A true yuh a talk now, Sasa. Yuh see him a ram mi up like a cow titty, him a talk. Bad man. Yes, sir. A stew pork this. Brown stew. Yeah, man, people can use di same something 'cause a same thing. A one meat. A one meat this, yeah? Yeah, man. One meat. Go rinse off back di spoon, yuh know. Yeah, man, this is the curry pork. Whoa, lovely, people. Whoa. Steam. Yeah, yeah. Yeah, man, catch him come more. Yeah, man, I see him have di jerk pan here. Yeah, man, steam up with fire already. Yeah, ready fi di pork again. So, Mister Henry, weh yuh a gwaan wid it? Well, I need up some flour, yuh know. I don't know if I saw no call, yuh know, but I need up some flour, yuh know. Weh yuh just seh, if a even mi and yuh alone. No, if a mi alone can't have so much flour. What? Yuh mad. If a mi and yuh alone. Yuh mad. Fridge did deh too, yuh know. Oh, yeah, pack it pon it. Oh. I'm saying, so, pack it pon it, brother. Yeah, man. Dog with cornmeal. So we did. Yeah, mi seh fi go, man. Yeah, man, see it deh now, man. Salty now, yuh know, people. Alright. Let's see wah a gwaan. See it, Rasta. No, it go already. Water inna it. Melon a call it lucky. 'Cause it come dry and him get fi wetty. So it lucky. Alright. More than lucky too. 'Cause him a go get it. Lucky. So mi do call it. Yeah, lucky. Yeah, I know. 'Cause him seh it come yah so dry and him get it fi luck, fi wetty. So yuh know it's lucky. It lucky that him haffi wetty. See that? Hey, hey! I call mi dumpling. And mi and yuh alone with so much food. Eh, eh. Oh God. How do you take a stone one head? Eh, eh. Yes, mi people. Great Jerka man again. See, anything yuh tek him pan a him that. Yeah, anything at all. Yeah. Anything at all. Right pan di grill. Pan di grill, bredda. Roper, how yuh a look out a road so? Yeah, man. Mi a look if mi bike can go with, man. Yeah, man. A dat man yah force put mi pan bike, mi ride, and mi a pay, yuh know. Roper. Alright. Great Shimmer inna di place. Yeah, man. Scar inna di place. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yes, no, man. So who win? Germany win. They buck up one likkle one goal less. Yeah, a mash up yuh see, man. Two dem score, man. Yeah. Mi want Ivory Coast beat dem, man, yuh know? Yeah. Underdog side beat di big side, mi woulda feel proud. Yeah. Alright. So yuh get through then, Skyrock. World Cup, fi yuh side gone through. Side, man. See World Cup side. Fi yuh side that? Yeah. Alright. One Spain. Spain. Roper, weh fi yuh side inna di match? Barcelona. Barcelona. Alright. Mi not even know if mi not even know if mi have to, but a fi yuh side though. Well, woulda go to Brazil then. Argentina. Barcelona club side, yuh know? Yeah. World Cup, yuh know. World Cup, yuh know, big league. Alright. Mi a want, we want video call mi, mi show yuh. Yeah, dat why mi seh, oh God. Yeah, man, I go taste this, you know. Yeah. Brush in a pot. That's it, yeah. Yeah, but tell me, you know. So, you know, no one do nothing. That's it, you know. Alright. Yes, people, man. Hey, yuh be a big man deh, yuh know, bredda. Yuh nuh big dumpling deh, yeah, bredda. Yuh be a big man deh. Yuh nuh be a big dumpling deh, bredda. Yeah, man, him a get di cakes dem inna yuh pot, yuh know. Yeah, man, a cakes dem call it. Weh yuh call it? Flour. Weh Melo call it? Lucky. Man, lucky. Weh yuh seh Melo call it? Lucky. Alright, sir. Yeah, man. Cakes a go inna pot, bredda. Man lucky. See man lucky, yeah. Why him lucky, sir? Well, because him come dry and him get it fi wet. Alright, unu just stay tuned and watch him a put in di flour. Alright. Kitchen, DJ. Yes, sir. Inna di kitchen. Inna di kitchen. Oh, look, every live deh a dry down, bredda. Yuh know, dry down, tek care. Look pon it. Yeah. Yeah. Man seh fi tek off, yuh know. Yeah, tek off, yuh know. Mi a drink likkle honey juice yah, yuh know. Yuh know? Likkle honey juice. It look like honey fi truth, yuh know, man. Yeah. Deh nuh honey? A more something like that. More energy. Alright. Pack dem land yah so. Dumpling. I pot dem run wid dat. How much pound a garlic? Yuh know seh yuh lef bout 1 pound. So how much in? Around 5 pound. Dat 4 pound or something? Wow. Yeah. Can right deh and smell it? Mm-hmm. Yeah. Drink it. Yuh smell yag inna it? Drink. Hey, yag must a pee pee in bed. Brother, drink. Drink, brother. Weh yuh seh him do? Yeah, it drink. Oh God. Mi people, yeah, man, man still a jerk, yeah. So yuh see weh a gwaan, man still a jerk. Alright, Wild Hog. Lock it back. Yes. Aye. Alright. Yeah, see. Curry pork. Brown stew pork. And dumpling. Yeah. How yuh name? Bumpling. Weh yuh name? Bumpling. Bumpling. Alright. So I go do likkle sharing same way, yuh know. I chef, him a do all I work dem today, yuh know, people. Him promise mi. A long time him promise mi, I don't know. Promise him, yes. Show me how to. Alright. There you go. Oh. Come in, man. Yuh just share, man. A yuh, Mister, mek sharing. Alright. Just share, man. Yes, what, curry and, or what? Or likkle bit a curry and likkle bit a, what yuh want? What yuh want? Yuh can't mix it, man. So yuh share one curry, one brown stew. Mi people, see deh. Dis a man a try photocopy Hal. One tiny pot. Yes, man. Then watch. Look, can't come a better time. Yeah, man. And all the work done. Yeah, man. Yeah, man. Yo, a rice and peas mi want. Yo, oh, yuh don't want no dumpling, a rice and peas, no rice and peas and A dumpling people, yeah, dis, yuh know, brother. So mi nuh fool. Eh? Yeah, man. Every day, one whole a likkle medicine, yuh know? Yeah, man, yuh just sharp, man. But yuh know seh yuh nuh lef mi people. One God is good, man. Yuh done know. Yuh nuh lef mi. People nuh go give him the love and the support. Yuh understand? Dat a it, people. But a food mi come for still. Yeah. Hello, mi want 14 dumpling. About nine flour. Yes, 14 dumpling and nine flour. Nine flour. Yes. So, two a dem a wah dat? Eh? Weh two a dem come? Mek him share dis one. No, dumpling a dumpling and flour a flour, yuh know. Two different things now, yuh know. Want a crossbreed. Oh, like a Wild Hog. Yeah. Crossbreed. Yeah, man, it's a party, yuh know. The fish mouth a run. How yuh want? Active, yeah? Seh Rasta dem, Rasta dem, yuh know. Wah happen to yuh bredrin food, man? Sasa, look yah now, man. Wah happen to yuh bredrin food? Yo, bredrin. Him a go and chaw bush. Alright, sir. Yuh know him name deh, man? Blessing. Blessing. Yeah, man, Blessing. After mi eat dat, man. Now, yuhself, man, I come fi second and third. How much in here? Windell, go deh so nuh, man. Mi get some a yuh eat, nuh, man. Come wid di bucket round yah so. Come yah so wid di bucket, man. Eh? What yuh want? Jesus. Eh? God, no. Cause mi do it well. Mi time bredda di pot fi done, yuh know. No, man, and man still catch mi, yuh know. Eh? And I'm not changing you can time the pot. Yeah, man. To catch the pot. Eh? Yeah, Angie, yuh know seh Craig hands swell flour like rice. What is it? Craig hands swell flour, you know, like rice. My God. God is in my ear. Yeah, look at my flour, man. Yuh know, so mi a need, mi a do it. Yeah? Yeah, mi see it. Inna circle mi a do it, yuh know. Oh. Dem must have it swell. So it swell. No, no, move. No, move. No, no, drop in, so. I know breadfruit again, Tata. Oh, yuh get? A yam. Yuh nah get none. Yeah, fi breadfruit one, I seh, it couldn't hold my pot. Right, yuh want piece of follow? Yeah, this a more dumpling, more breadfruit bread. What mi a go do? No, so after dem a dumpling swell, yuh know. Oi, oi. Dem nah bother swell later again. Go and go lie down now, brother. After yuh swallow dem. Soup dumpling. But dem a soup dumpling. Oh yeah, a soup dumpling yuh cook. I didn't see a man flour mek we cook, brother. I be a man there. Now ask yuh a question. Yuh ever cook from yuh born? Eh? How yuh a seh? So yuh da cook fi mi? Yuh? Nothing. A man seh, "Yuh work fi a man, yuh work fi a man." Him seh, "No." "Yuh want voodoo, yuh want voodoo?" Him seh, "Yes." Hey, left him, go away. Bust up him up. Him fire kick. Fire kick too. That's all. And I go trouble the dog, yuh know. Hey, watch him when yuh have Oh, left. No. Left. Go. Sit down. Sit down, him. How I go? Yeah, man, we still on night time, people. 32 flour, yuh see. Yeah. What year is it? 32 mi name, but mi like some beat up eight. Yeah, okay. And man tell mi, eight more, eight times about 60 or 16. Eh, eh. Add up, yuh know. Eh, I see one Lawrence, yeah. Food still nice, are they? Every time, yuh know, we down at the Gulf, I go and hold a med, yuh know. Eh. Yeah, man, so, yuh know. Lawrence, how yuh a cha-cha, man? Why yuh know some piece of pork bone here? No, no, I might, no. But mi no matter what. When a meat and yummy. A porky bone, a pork bone. A full of porky. As long as yuh a bone. As long as yuh a bone. Alright, Chimman still deh on here. Yes, man. The chef, is still deh on here. Chef, thank you very much, sir. Your food tastes well. Yeah, man. Mi nuh taste it. Yeah, man. What yuh do? Mi nuh taste it. Then I eat more, mi taste it. Eat more, mi taste it. Yuh nuh taste the food yet. Dem nuh do that? One sharp man deh, same way, yeah, people. Man, I go and hold it pon the end. You see it, people. Go and hold a med. Yeah, man. Remember, subscribe, like, share, even a comment, yuh know, people. Yeah, man, that a it, man. Alright, people. We out for now, yuh know. Yeah, man, give a thanks and praise and thank you all for watching. Yeah, yeah.